Mui aroggo ama jador Changma gannoi icche ejongor, jador Changma gannoi ejongotte mui siyonottun duri hinamode se ganno suni icchong, se ganno hinamode bari gom lage. Aja gorong suni alokkun tomare gom lagibo, ama Changma gan, ama jador gan. Tahole ejo hinamode ami se ganno ekka suni. Mui jekke sigon elung, sekke mono hure jumo gorot, hi nang hoide joto duk, hi nang hoide se dukkani puri pelenei ami ei gannun sunile amar hi nang hoide se mono dukkani bekkani hi nang hoide hi hoi, amattun de jai oi. To se ganno hi nang hoide icche ami sunir, ama jador gan, amar hi nang hoide hi hoi, ei puronar hi nang hoide sanskriti, se ganune hi nang hoide hi hoi, baje rageye. To ejo ebar hi nang hoide se ganno hi nang hoide suni ami puronar ama jador hi nang hoide hodani ekkana monot tuli. To aja gorong ebar ekku guri ami ama jador ganun suni suni hi hoi amar ei puronar ridi sudom, ami Changma jat, amattun Changmar hi nang hoide gan age, lega age, bhasha age, sanskriti age, iyeni amattun monot udibo. Agami projonmotte hi nang hoide mui janangor baledi hojpana, agami projonmotte ebar ekku guri silpi amattun gore udodok, iyan asa ragangor, ja siyot age, ta siyot hi nang hoide gom thago ebong gom thakko. Ei scenery bo olode Bijoypur 3 nombor Arunachal Pradesh. Mui olonge Arunachal Pradeshor, hi nang hoide Pradeshot, Delhi Bazarot, hi nang hoide ei thidung, Delhi Bazarot, hi nang hoide ei mo ghor. Ei Delhi Bazaror, hi nang, ei Delhi Bazaror doganor pokkottun je jiyot age Changmar bap bhei ma bonun bekkunor proti hojpana baledi rolo.